Belai no hambai. Puila no hambai naharbo norokno, nokni jara social media phainai rokno. Oboni logi logi hambai yapharnai tini jara Motha tei CPM yakarwi, bishes kore chini party IPFT hapnai rokno ang nokni bisingtwi bo hambai yapharo. Kok khe chini je tini no program thangnai 6 tarikh no tongmani, thangnai 6 tarikh o prai haino, omo haino 150 hai family tongmani chini oro program join khaina bagwi. Kintu by the by, a dino Tipra Motha rok chini o program no cancel khlaina bagwi unnecessary borok kaisa a dino regani rang maya hwnwi kaisa oro road block khlai laikha. Chwng uansukha, jehetu borok kisa party oro omo hai khe panda khlai tongo ba, chwng aro thang kunu, karon chwng kebo jamela wngnani muchungya hai se. Chwng o jaga tini je phainai rok borok chwng kunu jor khe bo saya. Borokno uansukha je ao IPFT sara Tiprasano mwthangnani lama tei kebo khlai maya hwnwi uansugwi borok tini chwng bai o jaga o norok bo nukha na 110 family, 420 voter phaikha. Agami dino teibo phainai, abo norok jotono sai mano, karon Motha rok je bai bai borokno kok riwi twlangmani, je bai bai borok kok samani, abo to norok saino man tongo, sara Tripura o nugwi tongo. Abo bwswk je bastobo bwswk samung wngwi tong, abo ang tai norokno swbai sana nangya hai se. Boni bagwi norok nuknai agami dino teibo family chini IPFT o phainani bagwi ready wngwi tonglaio. Abo bobo hai choli tong, thik obo bwskangni chongmari rogo, election chongmari o, o Simna, ekhon Simna ni bisingo bobo hai nugwi tong. Belai no kaham, belai no kaham sanai norokno, karon Simna o IPFT tabuk bo bohut percent IPFT tongkho, hoitoba kisasa o tamo hwnani jora hamyani bagwi nogo habwi tongnai kwbangma chini boyosko borok rok bo tongo. Borok agami dino nukjagwi phainai jorano simi naising tongo hai se. Norok nukano bwskangni election rogo wngthun nini village committee, wngthun nini je kunu type election, chwng majority twino o jaga o Simna o bwskango agugwi phainai.